You remember what it was like in school. It was boring. You sat in class, memorized as much as you could, and tried to pass a test at the end. But is that good enough? These days, school can be more interesting and effective by focusing students on work that matters. This is project-based learning explained. Most adults live in a world of projects. Whether it's a job assignment, home improvement, or planning a wedding, we need to actively solve problems. But unfortunately, schoolwork looks more like this than this. Let's take a look at this project-based world. Meet Claire. She was recently presented with a challenge. Her company, Super Suds, makes soap, and it was up to her to find the most earth-friendly way to produce it in the future. Her boss gave her a budget and a few requirements, and it was up to her to come up with a solution. She organized and managed a team who researched the options and created materials summarizing the issues. Claire's team asked for feedback and presented their findings to the boss. Claire came out of the project looking like a rock star, and she learned a lot about green products. If you look closely, Claire's success involved critical thinking, collaboration, and communication, things that aren't often taught in traditional classrooms. The world needs more Claires, so how do we get them? The answer is project-based learning, or PBL. By focusing students on a project, teachers put them on a path that deepens their knowledge and builds skills they'll need in the future. Here's what I mean. Mr. Simmons has always been a good science teacher, and his students do well on Friday's tests. Unfortunately, what they learned was gone by Saturday morning. That wasn't good enough for him. Soon he learned about project-based learning and decided to give it a shot. Mr. Simmons got the idea for his first project on microorganisms when nearly half of his students were suddenly absent with the flu. He asked his students why they thought so many of their classmates got sick at the same time. That lively discussion produced a lot of good questions and a list of things the kids wanted to know. Mr. Simmons then announced their project was to help elementary school kids understand, how can we not get sick? After dividing the class into teams, he got them started on the project. It was up to the students to ask questions, research, collaborate, give each other feedback, and figure out the best ways to make their points clear to children. One team chose to make an educational video on the connection between hand washing and avoiding the flu. Another chose to create posters to show how viruses spread. The project teams showed off their final work to an enthusiastic audience of parents and their children at a nearby elementary school. Sitting in the front row was our good friend and local rock star Claire, who saw a bit of herself in the students. It was clear that the project was a success for the students, the audience, and Mr. Simmons. His students practiced critical thinking, collaboration, and communication. The project wasn't about memorization, but learning in depth about viruses and how to prevent spreading disease, a lesson they will never forget. At the end of the presentation, Claire introduced herself to the students and told them that they were rock stars and that the world needs more people who can think like them. To learn more about project-based learning, go to BIE.org.
stone right here, for instance. Okay. These sophomore geometry students in Seattle have a problem, and they're excited about solving it. And the problem that they have to solve is how do you design a state-of-the-art high school in the year 2050 on a particular site. Students are in teams of 3 to 4 and they're in a design competition for a contract to build it. In Hawaii, high school students are building electric cars and racing them. These students have something in common. They are energized, focused, and challenged, determined to do their best. They are collaborating in hands-on, real-world projects, studying everything from robots to worms, learning lessons they'll never forget and having fun in the process. Transportation fun facts. At the conclusion of the project, they share their findings in oral presentations, digital slideshows, and display boards which are viewed and critiqued by their parents and their peers. Project-based learning was really the delivery model that we felt would allow kids to learn and really learn about what they want to learn about. How do you spell mineral? Putting students at the center of the learning process is the key to transforming the educational system, according to world-renowned mathematician and educator Seymour Papert. Well, first thing you have to do is to give up the idea of curriculum. Curriculum meaning you have to learn this on a given day. Replace it by a system where you learn this where you need it. So that means we're going to put kids in a position where they're going to use the knowledge that they're getting. Put numbers inside the tank, so it's like 1, 2, 3, 4, 5. At the West Hawaii Explorations Charter School on the Kona coast of Hawaii, students design their own research projects and pursue several of them over the course of the school year. Let it sit here. They're involved with everything from engineering electric racing cars It's like a greenhouse in here. to surveying coral reef ecosystems. It's at about a 26. Erin Rito has been studying the health of several brackish water ponds and in the process is learning much more than she did in a traditional classroom setting. I love what I do. It's really exciting and it feels good. Instead of, compared to being where I was before, sitting in a classroom, 4 walls, lights, textbooks, desks. This is my classroom now. This is where I learn. Most students never find out what science is. They hate it because it's memorizing all this stuff. So project-based learning gives everybody a chance to sort of mimic what scientists do. And that's exciting and it's fun if it's done well. Going down, all right? Wow, that's a drop. New technology is the driving force behind the project-based learning revolution. For Mott Hall, a science and technology magnet school in New York City's Harlem district, the paradigm shift began when each student received a laptop computer. And when we put the laptops and the technology directly into the hands of teachers and students, we started to move from a more traditional instructional model to a project-based and constructivist model. And we really embrace this as a school community because we feel that what is important for our students is for them to be directors and managers of their own learning. What kind of poem would you make out of that one? A silly one. We really wanted to have children collaborate with each other, have children engage in multidisciplinary types of projects that were longer, that were more complex. Using the graph paper on the computer, I've created a scale for my kite. We feel this is more authentic, we feel this is more challenging work for our students, and we have seen that it has yielded very positive results. Schools all over the country have found creative ways to use community resources and have formed partnerships with local institutions to create exciting projects. The drivers are psyched, the cars are ready, so let's take a look at the field. In Hawaii, the island's power company sponsors the Electron Marathon car race. Every year, students from the islands design and build electric cars and race them in an energy efficiency competition. Do you think it's time that we transfer them again?
definitely. And in Manhattan, a partnership between Mott Hall and the City College of New York allowed these 8th graders to work on their class science project while advancing vital research on single-celled organisms. They'll talk to you about these species of microorganisms just as if they were the scientists in the labs, and that's exactly what we want. For them to feel, not necessarily they're going to become scientists, but if that's what they want to do, they can do it. I think it's a privilege to be here, and I found it to be really fun, and it expanded my horizons. Like, now I can see that I have more choices for a job. The temperature of the water. Imagine if kids from the beginning could be learning through developing their interests, through things that they were in love with, that they cared about. You know, just imagine. Yeah. For more information on what works in public education, go to edutopia.org.มาดูเรื่องของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นไทยซึ่งที่ผ่านมานั้นถูกละเลยแต่ว่าขณะนี้ได้ถูกวิจัยแล้วก็ต่อยอดโดยเด็กๆชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนรัตนราชบำรุงแล้วก็ครูผู้สอนค่ะที่ช่วยกันรื้อฟื้นวิชานี้จากตัวหนังสือธรรมดาให้เป็นเรื่องราวที่จับต้องได้จริงแล้วก็สร้างความตื่นเต้นจนเด็กๆที่ไม่เคยชอบวิชาประวัติศาสตร์สามารถสอบได้คะแนนเต็มแล้วก็จำได้อย่างลึกซึ้งติดตามจากรายงานของคุณโสธิดาโชติวิจิตรมาแค่ไปบวชที่ไหนก็ไม่รู้หลานชายแท้ๆของบุคคลในประวัติศาสตร์ที่เด็กๆสืบหาเจอเองกำลังตอบปัญหาข้อข้องใจให้กับเด็กๆเรื่องสามเณรเพิ่มสิริพิบูลย์บุคคลในประวัติศาสตร์ที่ในตำราบันทึกว่าเป็นสามเณรในวิกฤตการณ์บ้านโป่งที่ถูกทหารญี่ปุ่นตบหน้าสมัยสงครามโลกครั้งที่2เป็นเหตุให้ชาวบ้านคนไทยกว่า20คนเข้าต่อสู้ตะลุมบอลกับทหารญี่ปุ่นจนมีคนตายไปทั้ง2ฝ่ายและสามเณรเพิ่มถูกตัดสินประหารชีวิตแต่คำถามยังคาใจเด็กๆว่าบุคคลที่ไม่ได้ทำความผิดมีจุดจบเช่นนั้นจริงหรือไม่แต่พอแบบว่าเรามาสืบข้อมูลจริงกับไม่ใช่กับคือแบบเขาถูกปล่อยตัวมาแล้ววันนี้พวกเขาก็ได้คำตอบพร้อมกับได้เห็นภาพของสามเณรเพิ่มที่สึกออกมาเป็นคฤหัสถ์ด้วยการเรียนในห้องเรียนบางวิชาเป็นแค่แบบว่าอ่านให้เด็กจำแล้วก็เขียนแต่คือนี่คือเราแบบเรากล้าถามเองเรากล้าพูดตอบเองเรากล้าคุยกับคนที่แบบมีความรู้จริงในเนี้ยค่ะเราเลยแบบจำได้เยอะกว่าอ่านหนังสือเยอะค่ะสนุกไหมคะสนุกมากกว่าจะมาเจอพยานคนสำคัญเด็กๆต้องสืบค้นจากคนนามสกุลสิริพิบูลย์จนเจอเจดีย์ฝังอัฐิและตามมาเจอที่บ้านการศึกษาแบบยุววิจัยประวัติศาสตร์เป็นการเรียนตามความสนใจภายใต้การดูแลของคุณครูที่ปรึกษาและต้องทำตามทฤษฎีการวิจัยก่อนลงพื้นที่คือศึกษาเตรียมข้อมูลแลกเปลี่ยนความคิดเห็นตั้งสมมติฐานสืบค้นและพิสูจน์หลักฐานก่อนจะสามารถผลิตออกมาเป็นสารคดีสั้นเพื่อการเผยแพร่ต่อไปทำให้ทฤษฎีไม่ใช่เรื่องยากน่าเบื่อเมื่อเขาได้ลงมือทำจริงเราพบว่าเด็กโง่หรือเด็กที่เรียนไม่ได้ในโลกนี้ไม่มีเกรดเป็นไงคะเกรดเป็นไงคะเกรดเป็นยังไงคะได้เท่าไหร่คะเป็นครับแต่มีวิชาเดียวค่ะเพราะว่าเขาเรียนรู้ได้มากกว่าที่เราเนี่ยสอนในชั้นเรียนนะคะไม่ได้ปล่อยเกรดปล่อยเกรดไหมเขาจะทำงานหนักมากเนาะเด็กๆมีผลงานวิจัยจากประวัติศาสตร์ท้องที่อีกหลายชิ้นไม่ว่าจะเป็นการตามรอยรุ่นพี่ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้ตลาดบ้านโป่งจนวอดวายภายใต้ชื่อโลกล้างเมืองประวัติศาสตร์ชุมชนมุสลิมและเรื่องพระบารมีปกเกล้าชาวบ้านโป่งซึ่งกวาดรางวัลท้องถิ่นและระดับประเทศมามากมายวิธีเรียนทางเลือกนี้กลายเป็นประสบการณ์ตรงที่พวกเขาสามารถจดจำนำไปใช้และเผยแพร่ต่อได้ไม่ใช่แค่การท่องจำที่เด็กหลายคนลืมทันทีหลังออกจากห้องสอบจากเด็กนักเรียนที่ร้ายที่สุดเกเรที่สุดได้เกรดเฉลี่ยน้อยที่สุดในภาคชั้นวันนี้พวกเขาโดดเด่นและมีความสามารถพร้อมจะเข้าไปแข่งขันกับคนในสังคมด้วยวิธีการเรียนในแบบที่เขารักค่ะโสธิดา ชลวิจิตรข่าว3มิติรายงาน
แล้วก็เด็กๆกลุ่มนี้ได้รับเชิญจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยให้ไปร่วมงานมหกรรมก้าวบันดาลสู่นักวิจัยในฐานะนักวิจัยรุ่นเด็กที่สุดค่ะเพื่อไปเผยแพร่ประสบการณ์การทำความรู้จากการทำวิจัยถ้าเกิดใครหรือว่าโรงเรียนไหนสนใจก็สามารถไปร่วมฟังแล้วก็ทำเวิร์กช็อปกับเด็กๆและครูได้นะคะที่ Impact Arena เมืองทองธานี